Ырӑ кун пултӑр сире, хисеплӗ куракансем. Паян маншӑн ҫав таранччен уйрӑм, савӑнӑҫлӑ телейлӗ кун. Мӗншӗн тесен эпӗ сире паян ҫамрӑк сӑвӑҫпа, талантлӑ сӑвӑҫпа паллаштарасшӑн. Ҫапла вара паян пирӗн патра Даниил Медведев. Сывлӑх сунатӑп пурсӑра та. Даниил, куракансем валли ыйту хатӗрлесе килтӗн-и? Ҫапла, хатӗрлерӗм. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, чӑвашсем пӗтӗмӗшле виҫӗ ушкӑна пайланаҫҫӗ. Тури чӑвашсем, анат енчи чӑвашсем, анатри чӑвашсем. Анчах Ашмаринӑн сӑмахсарӗнче урӑхларах каланӑ те пур. Унта Петр Орлов текен ватӑ ҫын Ашмарина урӑхларах пӗлтернӗ. Мӗнлерех виҫӗ ушкӑна пайланнӑ вӑл чӑвашсене? Ага, ҫавӑн пек тӗрлӗ шухӑш пур. Ага. Ҫапла вара, хисеплӗ куракансем, эпир сиртен тӗрӗс хурав кӗтетпӗр. Унсӑр пуҫне паянхи ҫамрӑк хӑнана эсир хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Парне мӗнле-ши, Данил? Парне ҫак кӗнеке пулать. Чӑваш кӗнеке мӗн ятлӑ-ха вӑл? Ячӗ вырӑсла ӗнтӗ «Этническая религия, традиционные праздники, сувары-болгар, предков чувашей». Питӗ аван кӗнеке, питӗ чаплӑ парне, ҫавӑнпа та хисеплӗ куракансем, сиртен чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр тӗрӗс хурав. Даниил ҫакна калам. Сӑвӑ ҫыракан вӑл чӑнах та нумай. Чун ҫунатланнӑ чухне пурте эпир сӑвӑҫ, пурте поэт. Анчах та сӑмахӑн техӗмне, тарӑнӑшне, хӑватне туйса ҫыракан вӑл тахҫан та пӗрре ҫуралать пуль. Ман шутӑмпа эсӗ ҫав йышшисенчен пӗри. Ӑҫтан пуҫланчӗ вӑл сӑмах енне туртӑнасси? Ҫырма ӗнтӗ эпӗ ачаранах юратнӑ. Пуҫланнӑ кун кӗнекисенчен кун хушшинче мӗскер курт пулса иртнӗ, ҫавна ҫырса пыма юрататтӑм. Миҫере пулнӑ ун чухне? Вӑл пӗчӗкренех пулӗ, тӑваттӑ-пиллӗксенче пулӗ, вулама час вӗреннӗ те. Ҫавӑнтан пуҫланнӑ та кайран сӑвӑсем пуҫланчӗҫ. Сӑввисене миҫемӗш класра ҫырма пуҫланӑ? Сӑввисене саккӑрмӗш класра чухне пуҫларӑм пулӗ эпӗ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ҫапах та? Ху мӗнле ӑнлантарнӑ пулӑттӑн айккинчи куҫпа пӑхса илсе? Саккӑрмӗш класс ӗнтӗ, мӗнле калас, туйӑмсем вӑраннӑ вӑхӑт. Тен, ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ. Пӗрремӗш юрату пулӗ, ҫавна хавхалантарнӑ ҫырмашкӑн. Тем тесен ҫаплах пуль, анчах та пултарулӑхӗ камран-ши, ӑҫтан-ши? Манӑн анне те вӑл журналистика факультетӗнче вӗреннӗ. Тен, ҫавӑнтан та пырать. Вӑл мана пӗрремӗш класранах тӗрӗсрех ҫырма, чӑвашла тӗрӗсрех калаҫма вӗрентрӗ. Йӑнӑшсене тӳрлетсе пырса кашнийӗнче. Журналистикӑпа поэзи вӗсем мӗнле калас та ҫывӑх ӑнлансем мар-ха. Айккинче тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен, анчах та ӗнтӗ эпир нумайӑшӗ вӗсене пӗрлештерме те пултаратпӑр-ха сӑмахпа ҫыхӑннӑран. Анчах та поэзи сӑмахӗпе журналистика сӑмахӗ те тӗрлӗрен тейӗпӗр. Тен, вӑл маларах та уҫӑлнӑ санра. Калаҫҫӗ-ха ӗнтӗ поэт пулса ҫуралаҫҫӗ тесе. Тен, ҫавӑ та вӑл. Тен, юнра такам, такам несӗлсенче пулнӑ. Е ваттисен ҫумӗнче ӳсни, вӗсен сӑмахне тӑнласа. Пулма та пултарать. Тата мана кашнийӗнче пӗтӗм тӑван-пӗтен кӗнекесем килсе паратчӗҫ. Чӑвашла та, вырӑсла та. Эпӗ вулама юратнӑ, тен, ыттисен пултарулӑхӗпе паллашса та кайран хӑвӑн ҫавӑн пек ҫырас туйӑм ҫуралать ҫыннӑн. Ҫав пӗрремӗш шухӑшсене астумастӑн хӑвӑнра вот йӑшӑлтатса илнисене. Чим-ха, эп те ҫыраймӑп-ши ҫапла тенисем. Калав евӗр япаласене маларах ҫыра пуҫланӑ та ӑна хӑҫан ҫырнине те астумастӑп. Сочинени парса ярсан пулин Сочиненисем вӗрентекенсем. Килте хам валли тӑвансенчен пытарса ҫырнисем мӗнлерех вӑрттӑнтарах шухӑшсем те ӗнтӗ. Ҫавӑнпа нумайӑшӗ упранса та юлман паянхи куна, шел пулин те. Халь хам вулӑттӑмччӗ те пур пулсассӑн. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравлама пуҫларӗҫ. Ҫыхӑнар-ха юрать вӗсемпе. Алло, итлетпӗр сире, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр сире. Эсир ыйту парасшӑнччӗ-ши е хурав? Телевизор та пан итлетӗп те хам варринчи чӑвашсем шутланап ачаранпа ҫав пек вуласа ӗнтӗ ӳснӗ, чӑваш чӗлхине вӗреннӗ. Ҫак ыйту ҫине ҫакӑн пек хурав парасшӑн эпӗ. Анатри чӑвашсем пур еннен те килеҫҫӗ. Шӑмӑршӑ енчисем, Патӑрьел енчисем. Патӑрьелӗнчен те варрине те кӗрет ҫав вӑл. Комсомольски, Брещи варринчине кӗрет. И тата ӗнтӗ тури чӑвашсем. Вӗсем ӗнтӗ Аликовӑсем. Тата эпӗ ытлашши пӗлсех каймасть ҫӳлти чӑвашсене. Ҫавӑн пек хурав пур манӑн. Тавтапуҫ сире хуравшӑн, шӑнкӑравласа ҫитме кӑмӑл тунӑшӑн. Даниил мӗн тет-ши? Ашварин сӑмахсарӗнче унта анатри чӑвашсене урӑхларах калани пур. Ҫавна илтесшӗн. Ҫав хурава кӗтетпӗр эпир ҫапах та. Тӗрӗсрех хурав кӗтетпӗр, хисеплӗ куракансем. Пулӑшма та пултаратӑп. Вӑл ҫырнӑ ҫӗрте те виҫӗ ушкӑн пурӗ пӗрле. Виҫӗ ушкӑнах, анчах кӑшт урӑхла пайланӑ, ҫапла вӗт? Даниил, эсӗ каярах хушма ят илтӗн. Даниял Элькей. Вӑл мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Элькей вӑл ман авалхи мӑн асаттен ячӗ пулнӑ. Эпӗ тӗпче пуҫларӑм та ҫапла чӗннине пӗлтӗм ӗнтӗ. Мӗнле майпа тӗпчерӗн эсӗ хӑвӑн несӗлӳсене? Ку ӗҫ манӑн пӗр ҫул кӑна мар пырать. Анне пуҫланӑ каллех вӑл ӗҫе. Йӑх-несӗл йывӑҫҫине тунӑччӗ вӑл. Ун урлӑ хам та ӗнтӗ интересленсе кайран ватӑсенчен ыйтса пӗлсе вӑл ҫак ӗҫ халӗ те вӗҫленмен, тӗпчетӗп. Питӗ кӑсӑклӑ. Миҫе сыпӑка ҫитрӗн? Йӑнӑшмастӑп пулсассӑн пӗр хушаматпа тӑхӑр сыпӑкчӗ пулӗ. Тӑхӑр сыпӑк таран. Питӗ сахал ҫын пӗлет хӑйӗн йӑхне тӑхӑр сыпӑк таран. Вӑл пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тӗпчетӗн эс ӑна? Мӗн уҫӑлчӗ санра? Мӗн тупрӑн эс ҫавна тӗпчесе? Кӑсӑклантарать питӗ вӑйлӑ. Мӗнле калас, ман шутпа, хӑвӑн тӑванусен историне пӗлни вӑл хӑвна ӑнланма пулӑшать. Хӑвӑн паянхи кунри, паянхи пурнӑҫри вырӑнна тупма пулӑшать. Мӗншӗн тесессӗн ҫыннӑн шалти кӑмӑл-туйӑмне хамӑнне пулин те ӑнланма йывӑр. Ҫавӑнпа хӑть ҫак енчен те тӗнчере хамӑн вырӑна палӑртма шутларӑм ӗнтӗ. Эпӗ ҫаксен тӑванӗ, ҫаксен ҫак хушаматпа, ҫак халӑхӑн ҫынни ҫапларах тесе. Мӗншӗн кун пек? Мӗнле пултарулӑх пур тата ман юнра, ҫапла вӗт? Ҫапла. Пуриншӗн те кӑсӑклӑ ку. Вара эсӗ литература институчӗ те мар, е аннӳ пек журналистика уйрӑмӗ те мар, филологи факультечӗ те мар, юриспруденци суйласа илнӗ. Вӑл мӗнле пулса иртрӗ? Мӗншӗн юрист профессийӗ туртрӗ сана? Мана литература кӑна кӑсӑклантармасть те. Шкул пӗтернӗ вӑхӑтра эпӗ нумай шутларӑм. Тӗрлӗ предмет интереслентернипе хими енӗпе те шухӑш пурччӗ. Истори енӗпе те истори вӗрентекенӗ пулма. Ҫапах ҫакӑнта тухса ҫитрӗм те юрист патне. Халӗ виҫҫӗмӗш ҫул вӗренсе пӗтертӗм. Виҫӗ курс пӗтертӗн? Ҫапла. 20 ҫулта? 20. Телеграфҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Ҫыхӑнар-ха. Алло, ырӑ кун сунатпӑр сире. Эпӗ ҫак ыйту ҫине хуравласа пӑхасшӑнччӗ. Пӑхасшӑн. Вӑл, наверное, Вирьял, Анат енчи, Анатри чӑвашсем. Данил мӗн тет? Ку хальхи классификаци. Унта урӑхларах каланӑ. Эп ӑна халиччен хам та илтменччӗ. Ирӗнче... А, тата урӑхларах пур. Урӑхла. Тепӗр хут ыйтӑвне калар-ха апла. Илтмесӗр юлчӗҫ пуль. Ашмаринӑн чӑваш сӑмахӗнчи чӑваш сӑмахӗсен кӗнекинче вӑл ыйтса пӗлнине ҫырса хӑварнӑ. Унта Петр Орлов текен ҫын чӑвашсен ушкӑнӗсем пирки каласа парать. Мӗнлерех ятлӑ вӗсем унта? Ӑнланмалла пуль тесе шутлатӑп. Эпир питӗ тӗрӗс хурав кӗтсе илесшӗн. Мӗншӗн тесен ак сӗтел ҫинче выртать пысӑк кӗнеке, чаплӑ альбом. Вӑл унта хамӑр халӑх ҫинчен каласа пани питӗ паха информаци. Вӑл питӗ аван кӗнеке пулнипе эпир ҫак парнене сирӗн пата ҫитересшӗнех, хисеплӗ куракансем. Ҫапах та ман шкулти ҫулсенех аса илес килет-ха. Пӗрремӗш сӑвӑсене кама кӑтартнӑ? Юсама паман-и? Ман шутпа эс кӑтартман та. Ҫук кӑтартман. Туяп. Ку вӑл каллех ман кун кӗнекисенче ҫырса пынӑ ӗҫсем те-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнпа никам та пӗлмен. Эс ӑна ҫынна кӑтартма мар, лайӑхрах ҫырап тесе те мар. Эс ӑна хам пӗлеп, мана мӗн панине, мӗнле ҫырнине тени пулнӑ пуль. Эпӗ паянхи кун та мӗнле ҫынна кӑтартассишӗнех ҫырмастӑп. Хамӑн туйӑмсене сӑмах ӑшне кӗртес шутпа. Данил, пӗрер сӑввуна итлесе пӑхас килет пирӗн. Юрать, вуласа парӑп. Итлетпӗр. Кӑсем нумайӑшӗ хальтерех ҫырнисем ҫавӑнпа. Эпӗ хирте, ӗмӗр иртет, канлӗ. Каллех мансӑрах тӗнче ҫаврӑнать хӑй халлӗн. Пӗр хир хыт-хура, хум-хум пӑлханать ҫиллӗ. Ай шеп-ҫке ӳсет пиҫен, ҫын айлӑ ҫийлӗ. Этем пурнать хӗсӗк, тӗнчен кайнӑ тӗсӗ хӑртса, антарӗҫ тесех ҫитсе лартӑм кунта питлӗхе хӑпартса. Мӑнаҫ ҫут ҫанталӑк, иксӗлчӗ вӑйӑм, пулӑш. Кӑлкан ӑшӗнче пӗр турӑ, чун пултӑр турӑш. Тӗлӗнмелле, ӑҫтан ҫакӑн пек пӗлӳ, тӗнчене ӑнланни, сӑмаха туйни, ҫакӑн пек сӑмахсем тупма пултарни. Ҫавӑнпа эп ку хуравлама май ҫук ыйту пуль, ҫав таранччен пӑлхантарать. Тепӗр сӑвӑ тӳрех кала-ха. Ку кӗскерех сӑвӑ тата мӗнле калас, традициллӗ йӗркепе ҫырман, урӑхларах. Ирӗклӗ сӑвӑ. Ирӗклӗ сӑвӑ. Ӗнтӗрӗкре вӑрланӑ сарӑ лили. Епле хӑранӑччӗ ун чух сан ҫеҫкӳсем, ҫитес ҫӗре ҫитичченех арканасран. Вӗри аллӑмсенче сан варкӑшу ҫухаласран. Эс ман чи ҫепӗҫ сӑввӑмччӗ ҫав каҫ, пӗлетӗн-и? Ун аллине лексен уҫӑлакан сӑмахӑмччӗ. Ӑшӑ ҫумӑр ячӗ те сасартӑк, тӗкӗлтура пухнӑ чечек саррийӗ пек эпир пӗр ҫирӗк айӗнче пыл тумламне пухӑнтӑмӑр. Эп халь итленӗ май туйса ларнӑ чухне ҫапла каланӑ пулӑттӑм. Сан сӑввусем Петӗр Эзинӑнне ҫывӑх. Эс ӑна вуланӑ пуль? Вуларӑм. Мӗнле пек сана? Питӗ хӑйне евӗрлӗ тарӑн, тарӑн пӑхать тӗнче ҫине. Тарӑн туйӑм ҫапла? Тарӑн. Аха. Эпӗ сана ҫак кӗнекене парнелесшӗн. Ак пӑхса илер-ха, эсир ӑна телекуравҫӑсене те кӑтартма пултаратӑр кӑштах кӗнекене тайӑлтарса. Унта виҫӗ автор, виҫӗ хӗлӗх ятлӑ вӑл. Ху кала-ха. Тимаков, Аттил, Эйзин. Вӑл ҫав таранччен лайӑх кӗнеке, ӑна кӗнеке издательствин тепӗр хут кӑларма та юрать пуль. Унта хӳхӗм-хӳхӗм чун сӑввисем, кирек мӗнле чӑваш чунне те пырса тивме юрӑхлӑ сӑвӑсем унта. Тавтапуҫ. Аха. Вӗсем те утмӑлмӗш ҫулхисем, сӑмахран, хӑйсенче хӑюлӑх тупнӑ ирӗклӗ майпа ҫырса кайма. Вӑл вӗт ҫав Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче пулнӑ. Ун чухне ун пек шалти туйӑмсене палӑртма та юраман. Эсӗ тата хамӑр поэтсене тӗпчесе тишкерӳсем, тӗлӗнмелле тишкерӳсем ҫыратӑн. Сӑмахран, Петр Хунагайӑн Тилли юрисен генилӗхне палӑртса ҫыртӑн, Константин Иванов Нарспин генилӗхне, ҫаплах калӑпӑр, пӗр ӳстерми, пӗр чакарми. Вот. Ҫав та лайӑх пулать пек сан. Эпӗ ӗнтӗ хам паллашатӑп та ҫынна та пӗлтерес килет. Шел, шкулта тен, пысӑк тимлӗх уйӑрман литературӑна. Тӗлӗнмелле пуль те, анчах ҫапла эпӗ ытларах биологи химисене юрататтӑм, истори ҫав енӗпе. Ман ӗнтӗ вӑл литературӑна туртӑнни вӑл пӗрре те шкулпа ҫыхӑнман тӗрӗссипе. Мӗнпе ҫыхӑннӑ? Вот каллех ҫав туйӑмсемпе, шалти туйӑмсемпе. Вӑл, мӗнле калас, юн, юн. Такам пур унта санӑн. Вӑл вӑраннӑ. Вӑраннӑ та хӑйне тунӑ, ярса илнӗ. Вӑл хӑват. Тен, пулӗ те. Телеграфҫӑсем каллех шӑнкӑравларӗҫ-ха. Ҫыхӑнатпӑр. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун сунатпӑр. Ҫав вир ялсене пирӗн ялта хура тяппасем тетчӗҫ. Ну, хура урасем темелле ӗнтӗ ӑна мӗнле каламалла, ҫав мар-и? Вӗсене ӗнтӗ хура тӑла тӑхӑнса ҫӳренӗрен ҫапла каланӑ. Анатрисем ӗнтӗ шурӑ тӑлапа ҫӳренӗ. Вӑл ҫампа ҫеҫ ҫыхӑннӑ. Данил мӗн тет-ши? Каллех хам кӗтнине илтеймерӗм, кӑштах пулӑшса парӑп. Кӑштах пулӑшатпӑр. Аха. Виҫӗ пай терӗ вӗт. Виҫӗ пай. А, виҫӗ пайӗнче те урӑхла-и? Эпӗ Ҫапла ӗнтӗ. Вирьялсем анчах урӑхла пуль тесе шутларӑм. Аха. Пӗрремӗшӗ вирьялсемех. Унта вӑл анат енчисене анатри тенӗ, а хальхи Ну? анатрисене вара мӗнле каланӑ? А, тата урӑххи пур ӗнтӗ. Ку вӑл Хура тяппасем, эпӗ вот питӗ лайӑх астӑвап, ачапча чухнех хура тяппасем теттӗмӗрччӗ вирьялсене. Хура урасем ӗнтӗ вӑл. Хальхи анатри чӑвашсене вӑл урӑхла каланӑ. Кӑштах каллех пулӑшса парӑп. Ну, может быть, куҫа пырса ҫапать тата кӑштӑк ларсассӑн. Юрать. Эсир кам пулатӑр? Эпӗ Ятӑр мӗнле? Валентина. Калӑр-ха тӑрхашӑн, эсир халь передачӑна пӑхатӑр та пирӗн Данилӑн сӑввисем мӗнле пек туйӑнаҫҫӗ сире? Эпӗ пӗлесшӗн ӗнтӗ аслӑрах ӳсӗмреххисене мӗнле илтӗнет вӑл, ҫамрӑксемшӗн питӗ пӗлес килет. Эпӗ унӑн сӑввисемпе паллашман, но ман паллашас килет. Эп сӑвӑсем питӗ юрататӑп, конечно. Мӗн ачаран сӑвӑсем вулама юрататтӑмччӗ. Данил, тепӗр сӑввуна вуласа пар эппин, эсир те илтсе юлӑр. Тавтапуҫ сире. Ага, юрать. Пур-и? Вулатӑп. Ку каллех нумаях пулмасть ҫырнӑ сӑвӑ. Ах, эпӗ тесе ан калинччӗ эс, чӗлтӗрти шӑплӑха тек ан сир. Нихӑҫан пирчеймест суран усан капла тупӑнсах тӑрсан касасси. И ҫав сӑмахна мансам-ҫке, йывӑҫа кӗпе кирлӗ мар. Картна пӗлмесен те тӳнтермӗҫ ҫилсем ӑшӑнта ҫӗрмесессӗн янкар. Эсӗ пӗтем терӗн пуль, вӑрман тӗттӗмне курса. Анчах ху та мӗлкесӗр мар-иҫ, хӑвӑнта та ҫав тӗттӗм сан. Кати пӗчӗк пулин те ҫиҫӗм пӗччен, ерӗшсессӗн ҫулӑм уйӑрӗ. Ҫӑвӗпе сӑрхӑнтартӑр-ха сухӑр унччен сан вуллун айӑплӑ хуйӑрӗ. Вот телекуравҫӑсене каласа хӑварас килет. Ҫак сӗтел ҫинче ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр кӗнеке, хулӑм кӗнеке вӑл. Унта ӗнтӗ икӗ ҫулта пӗрре ирттерекен конкурс хайлавӗсем, ҫӗнтерӳҫӗсен хайлавӗсем тӗпрен илсен кӗнӗ-ха ӗнтӗ, ҫапла вӗт? Ҫапла. Тата унсӑр пуҫне тата хатӗрлекенсене килӗшерех панӑ хайлавсем-тӗр. Ҫав конкурс пирки каласа хӑвар-ха, тархасшӑн, мӗнле хутшӑнтӑн эс унта, миҫемӗш вырӑн йышӑнтӑн? Мана ҫак конкурса хутшӑнма Марина Федоровна сӗнчӗ. Ах, вӑрттӑнлӑхне уҫса патӑр. Эп сӗнтӗм паллах, мӗншӗн тесен интернетра тӗлӗнмелле сӑвӑсем асӑрхарӑм. Сӗнни вӑл пӗрре. Эпӗ хам конкурссене хутшӑнмах мӗнле ун ҫине вӑхӑт уйӑрмастӑп. Каларӑм та ҫынпа паллаштарма та ҫырмастӑп. Хам валли темелле Ҫавӑнпа анчах сӗнтӗр те ярса парам терӗм ӗнтӗ. Вара мӗнле хакларӗҫ? Килӗшнӗ пулас пӗрремӗш вырӑнччӗ. Пӗрремӗш вырӑн ҫапла. Унта Данилӑн ҫак кӗнекере чи лайӑх хайлавӗсем. Вӑл тапхӑршӑн. Анчах эсӗ питӗ хӑвӑрт аталанса пыратӑн. Эпир ӗнтӗ ВКонтакте сетьре сан сӑвӑсемпе, хайлавусемпе, шухӑшусемпе паллашса тӑракан ҫынсем пӗлетпӗр. Мана чи кӑсӑклантараканни ҫамрӑксем мӗнле йышӑнаҫҫӗ, мӗнле шутлатӑн эсӗ? Мӗнле? Эс вӗсем хушшинче пурӑнатӑн, студентсем. Кирли паянхисене сӑвӑсем, поэзи, литература кӑсӑклӑ-и? Мана хама та ҫамрӑксем ҫырсассӑн вӑйлӑрах савӑнатӑп эпӗ. Хампа пӗр ҫултисем ытларах паллашсан аван пек ӗнтӗ. Вӗсем пӗрех. Манпа пӗр ҫултисем, тантӑшсем мӗнле ҫывӑхрах ӑнланмалла темелле ҫыраҫҫӗ. Анчах тата ытларах вуласан та юрать. Нумайӑшӗ урӑх енӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Культурӑн Анӑҫ енчи культурӑпа. Ман шутпа, сан сӑввусене вулакан чӑваш ҫамрӑкӗсем вӗсем чӗрӗлсе кайӗҫ-ха, урӑхла та шутлама пуҫлӗҫ-ха. Ҫавна эпӗ питӗ туятӑп тата шанатӑп. Тӗлӗнмелле вӗт, халӑх ҫуратма пӑрахмасть. Вӑхӑчӗ, самани темле пултӑр, анчах поэтсем те ҫуралаҫҫӗ, чӑн-чӑннисем. Хисеплӗ куракансем, пирӗн чунӑмӑр пурин те поэзине туртӑнтӑр, ҫунатлантӑр, сӑвӑ ҫыртартӑр. Тата ӗнтӗ ҫакӑн пек ҫамрӑксемшӗн савӑнса эпир вӗсене аслисем ӑнӑҫу сунар. Даниил, Эпӗ сана пурнӑҫ кун-ҫулӗ ҫинче питӗ пысӑк телей сунатӑп. Ҫырмалла пултӑр, вӑл сан мар, вӑл сан несӗлӳсен. Пирӗн халӑхӑн ҫавӑнпа эс ӑна тивӗҫлӗн упраса малалла ирттер. Ҫапла пултӑр. Сывӑ пулӑр.